No tere taas, et alustan siis seda videot sihukese humoorikama koha pealt, aga samas kui sul on nii hele sisu nagu meil seda on, siis näitan, mismoodi peab minema autoga rehve vahetama. Ehk rehvid on ilusti pandud tuttu siia tekikotti sisse. Nii nad siis neljakesi siin rahulikult pikutavad. Aga tänu sellele, et nad on tekikotti sees, siis nad vähemalt ei määri meil seda seina ära. Ja ma loodan, et töökoda, kus ma neid vahetama viin, siis vähemalt vanad rehvid utiliseerivad ise või siis teisel juhul, et ütlen neile kindlasti, et nad samamoodi ilusti ära pakiks ja väga tööriietega, õliste riietega siin mööblivastas ei käiks. Vot, selge, täna on õhtu, pakin need ilusti autosid kokku ära ja homme õhtul viin ta siis rehvi töökotta, et siis võetakse ülejärgmine päev ta ette. Et siis saab selle asjaga ühele poole ja vaatame, äkki meestel on aega, vaatavad selle summuti asjaga üle juba üksiti, kui ta nagunii tõstuki peal on. Aga selge, ma siit pakin veel natukene asju paremini, korrektsemalt ja räägime teiega üpris pea varsti edasi. Vahepeal sai siis rehvid ilusti ära vahetatud. Uued tutikad lamellrehvid on all ja nüüd oli mõte, et kisun selle kõrvalistuja istmesid välja. Käib lihtsalt 4 poldiga lahti, ühe korra juba kiskusin ta lahti, et saaks ära mõõta, kui suur aku siia alla läheb. Ja minu meelest oli originaalaku siin veel kas 65 või 69 ampertundi ja üpris vana väljanägemisega, et pole ime ka, et kogu see elektroonika osa siin ja pumbad asjad ei tööta. Aga mis ma siis ostsin sellise Victroni 110 ampertundi aku, et soovitati, tegemist on AGM akuga, mis on siis sügav, ütleme siis teda võib täiesti tühjaks lasta, et ja see ei keera teda nagu tuksi nagu tavalisi nii-öelda siis neid akusi. Kaalub sükene circa 30 kilo, mõõtutult on natukene suurem kui see originaal siin all on, aga loodan, et mahub ära ja ma saan kõik need otsad asjad ilusti uuesti kinni. Aga vaatame, kisun selle istme siit välja ja siis näitan teile, mis siit istmalt siis vastu vaatab. Nii, 2-3 minutit tööd ja iste ongi väljas ilusti siin selle taga. Ja istmalt vaatab vastu siis selline vaatepilt. Et jah, see originaalaku, ma ei noh, kas ta on originaal, vaevalt originaal on, aga see, mis tal siin hetkel on 69 ampertundi. Et selle vahetame välja. See enam ei toimi. Vot, aga selge, kisun siit aku kinnituse maha, klemmid maha. Siis saame selle välja vaatama, kas uus mahub, kui uus ei mahu. Saame seda siin ringi ehitada vähekene. Et tal on siin ruumi ettepoole tegelikult tulla küll. Et siin on tal ka veel eraldi kaitsmed sees. Siis see nupp, mis siin on siis tehtud, ma ei tea, kellegi poolt ilmselt siis, et kui sa hakkad autoga sõitma, siis vajutad sealt selle nuppu, siis hakkab alles autogeneraatori pealt seda akut laadima. Ma ei tea, miks see nii tehtud on, aga nii ta on. Ja siinpool on siis väljavõttekohad, et kas siis inverterile või lihtsalt mingi 12 volti väljavõtted, et kuna need juhtmed on siin üpris peenikesed, siis ma vaatan, kas ma ta jätan või kaotan ta üldse ära, et tegelikult tahaks selle inverteri panna otsa aku pealt enda juhtmetega tal. Ja tõenäoliselt ma arvan, ta võiks kuskil siin selle külje peal olla ja ma arvan, et laadija ma panen kuhugi siia taha külje peale. Et
et jah, üritan leida siit üles selle praegus olemasoleva laadija need juhtmed, et need saab siit küljest ära võtta ja siis juba panna uue laadijaga siia sisse. Vot. Aga tõenäoliselt selleks ma pean kiskuma ära ka teiselt poolt istme, aga noh, need istmed käivad tõesti 4 paldiga lahti ja väga kergelt välja, et kerged istmed ka, et need teen ära. Ja tal on originaalis on siukesed poldid torkspeaga, et ilmselt ma vahetan need ka välja, et ma lähen otsin isal töökoja alt samasugused, sama keermega poldid ja panen siia mingisuguse siis nii-öelda selle mutripeaga 13 poldi ilmselt, et need torksid on siuksed asjad, et mitu korda lahti keerad, siis on lõpuks need pead maas ja nad on juba suhteliselt ära äästatud kellegi poolt, et pigem ma usaldaks seda õiget kuuskant otsa. Vaat. Aga selge, toimetan, lammutan, vahepeal annan teile ka siis infot. Nii, vahepeal siis vahetasin aku ära. Iseenesest istub siia hästi. Ma loodan, et istmaal muidugi ei ole väljaulatavaid osasi, mis võiks siia vastu hakata käima. Aga seda ma saan vaadata, kuigi siinid tegelikult tõstavad ka seda veel kõrgemale. Et praegu, kui siit vaadata, siis ega ta ei ole selle alusraamiga ka sama kõrguse peal, et ta on ikkagi madalamal. Aga sellel akul on siis teistmoodi lahendusega. Aga kuna siin on nagunii nad tegelikult kõik kingadega, siis ma vaatan, kas tõenäoliselt need kingad ei sobi. Ma pean otsima siis mingisugused teised kingad, mis läheksid siis sellele poltkeerme alla. Ja siis saab sellega edasi toimetada. Aga vaatan, kiisun teiselt poolt veel selle istme ka välja, et näha oleks siis, millised on need akujuhtmed või need akulaadija juhtmed. Ja siis saab juba vaadata, kuidas seda uut akulaadijat saab siia panna ja kas mul on endal olemas siuksed kingad või ma pean mingi aeg poodi minema ja ostma endale õiged siis kaablikingad, mis sellele poldile sobiksid. Aga iseenesest muidu jah, aku siia istme alla sobib ja läheb ilusti ilmselt ka see kinnitus siia kinni, et sellega tundub, et on kõik okei ja sai õige valik tehtud. Vahepeal siis kiskusin juhi istmega välja. Et siin juhi istme all ongi see originaal siukene omakooli laadija. Ja tundub, et siin on tal tehtud siis mingisugused ühendused, teoreetiliselt siis võrgutoite oma ja see juhe, mis läheb siis siit sinna aku peale. Et iseenesest siit see kate on nii palju lahti võetav, et ma saan uue juhtmega siit alt minna, toitejuhtmega. Et ilmselt jah, ma selle laadija panen kuhugi sinna taha külge või kuhugi üritan ta kinni panna. Ja inverteri siis siia kuhugile istme selle raami külge. Ja siia alla jääb hetkel siis lihtsalt ma arvan tühi ruum, mis tegelikkuses saaks asendada ka sellega, et siia alla võiks ühe samasuguse aku panna. Et ruumi on ju sama palju ja saaks nad paralleelselt sinna tööle panna, saaks aku mahtuvust juurde. Aga ma arvan, ma sellega enne või selle peale ei hakka mõtlema, kui see vajadus tekib, et sellest ühest uuest akust jääb siis väheks, et siis saab ühe sellise aku samasuguse juurde osta ja kaablid kahe aku vahelt ära vedada ja usun, et see variant toimiks ka. Ehk siis see on niisugune backup plaan. Vot. Aga selge, kisun siit selle laadija ära. Vaatan, kust mis juhtmed jooksevad, kuidas jooksevad ja üritan siis uue laadija paika panna, selle aku sinna kuidagi kinni saada ja uued otsad juhtmed teha sinna juhtmetele, et saaks selle osa ka valmis ja siis võib-olla viskan need istmed, mis siin on. Võtan viin tuppa ja proovin selle kemmiaparaadiga puhtaks teha, et saaks need ka puhtaks, siis saab ilusti uuesti kokku tagasi laduda, et need on ka sellest ehitusest siin meeletud tolmused ja ega nad olid ennem juba määrdunud ka, et saab need ka puhtaks ära, siis saab siia juba vaibad sisse panna ja siis eespoolt põhimõtteliselt polegi väga midagi teha, et ainult mis siit eest on siis see
nurgatükk on veel puudu. Sama, mis sai siis siia poole pandud. Et sinna tuleb ka see tükk ära panna, siis on justkui siit poolt ka kõik korras. Ja siis siin kabiiniruumis ei peaks nagu rohkem midagi tegema. Nii, vahepeal siis kiskusin selle uue laadija lahti, et talle tekitada kinnitust, et saaks siia ilusti selle uue laadija ära panna. Aga vahepeal on see asi, et väikesed tegelased tahavad ka teile siis vaatajatele öelda tere. No öelge siis vaatajatele tere. Ja, tere aina. Et jälgi kõike ja pange like ka aina. Just. Vaat nii me siin siis toimetame kõik koos kampas. Näitan siis, mis vahepeal siin toimetanud olen. Et akulaadija panin siia nii-öelda istmele külje peale. Puurisin siit istmeraamist siis augu läbi, panin siia ühe plastikust läbiviigu, et juhe kuskil ära ei hõõruks. Värvisin ta küll mustaks, aga nagu ikka, ega see värv väga hästi peal ei püsi. Ja toitejuhe hakkab tal siit tagant minema, kuna see raam nagunii seisab paigal, siis ei ole hullu. Ta läheb siit alla, kus teisedki juhtmed lähevad ja siit tuleb see must plekk peale. Ja teised otsad tulevad siis siit läbi. Ja need tulevad siis otsa aku peale, kus ta hakkab siis voolu andma, et sinna paneme need kaablikingad peale. Ja inverteriga siis on lugu siis siukene, et selle lasin ka siia klõps kruvidega kinni raami külge. Ja tekitasin samamoodi siia siukse plastik läbiviigu ja juhtmed tulevad siia ja peaksid ka ilusti ulatuma aku peale ära. Ehk siis sealt hakkab inverter toidet saama ja siinpool otsas on tal siis see pistik lilitiga ja mingisuguse väikese voltmeetriga, et siukene ta jäi ja toitejuhtme ma vean ka siit alt, kus need teised juhtud lähevad ja seal on tal ühenduspunkt, kus ta saab siis võrgutoitega kokku. Ühendan ta sinna ära ja võtan vana laadija juhtmed lahti sealt. Et sellega on okei. Et ega nüüd ongi see, et vaatan, kas ma leian kuskilt endale need kaablikingad, mis sobiksid selle akuga, siis tuleks teha kõik need otsad uued. Ja siis on kokkuladumise vaev ja katsetamisvaev. Aga ma usun, et ta jääb toimima ilusti, et kõik on statsionaarselt ja stabiilselt ilusti kinni pandud ja vaatan, tõmban siin natuke need juhtmed pundart, mis siia istmale jääb, et tõmban seda ka vähekene nipukatega koomale, et siis ei ole ohtu, et ta kuhugile vastu hakkaks hõõruma, kuigi siin ei ole väga midagi, mõned võib-olla kruvi otsad on, aga pigem natukene koomale, et võib-olla väga nagu pingesse neid ei tõmbagi, et kui siin ikkagi tarbimine jookseb läbi, siis tekib kuumenemine, aga lihtsalt, et need oleks enam-vähem ühest pundist jookseks, et vähekene stabiilsem oleks see asi. Vot, aga selge, lähen vaatan enda varusi, kas ma leian sealt kaablikingasi. Ja siis, kui leian, hakkan neid pressima ja siis vaatame edasi. Enne kui siis hakkan selle elektriasjaga edasi tegelema, siis mõtlesin, et kuna sai see plekk sealt vahelt ära võetud, et on jubedalt roosta, see värv on lahti, siis panin relakotse siukse lamellketta, et lasen selle lamellkettaga enam-vähem suurema rooste lahtise värvi sealt maha ja kuna päike täna ilusti paistab ja ei tundu, et kuskilt vihmaga tuleb, siis on ideaalne aeg see lihtsalt ära ka värvida, et teen selle asja kähku ära, et siis saab juhtmetega edasi tegeleda. Selline ta siis jäi, et teiselt poolt on samamoodi ära lihvitud. Et ütleme nii, et mingid nipet-näpet pindmist jäi siia, aga suurem ütleme sai maha ja ma väga teda ilustama ei hakka ka, sest et tegelikult ta jääb nagu nii salongi selle vaiba alla, aga lihtsalt pigem, et kerge rooste maha, uus värv peale ja visuaali taga ja pigem on see praktiline lahendus, et saab kiire värv peale ja käib küll, ütleme nii. Hakkasin siis vahepeal tegelema nende kaabliotstega,
et saaks kingad panna siis aku külge. Aga kuna mul ei olnud 8 Bolti avale ja 6 rinda ristlõikega kaablile siis nii-öelda õigeid kingasid, siis mul minimaalselt olid 35 kaablikingad, sest et elektrit, kuna ma väga palju väiksematele asjadele kingasi ei ole pannud, et pigem on ikka jämedamatele kaablitele kuskil alajaamades. Aga panin nad siis kõik 35 kinga alla. Sain nad ilusti selles suhtes omavahel kokku panna ja kinga sisse ära panna, et näidata korra seda kinga ka. Nii. Et siis jah, siukese 35 kingaga sai ta pandud. Et sai nad ilusti tegelikult kokku keeratud pikalt ja kõvasti kokku. Kõik ilusti kinga sisse ja siis mul on sellised suured tangid, mis pressivad tegelikult selle väga kõvasti kinni ja termokahanemi peale, et ühenduse koha pealt kindlasti midagi ei juhtu, aga ainukene asi, mis mind häirima jääb, on see, et ma oleks ideaalis tahtnud igale soonele ikkagi eraldi kinga panna ja seda tegelikult sellel põhjusel, et kui nüüd ütleme, ongi mingisugune olukord, et mul läheb see inverter tuksi või läheb laadija tuksi, siis mul on lihtsalt Bolt on, ma keeran aku pealt vajaliku tarbija vahelt ära, asendan ta ära ja saan ta kiirelt uue panna. Aga kuna mul on täna nüüd on need kõik sooned on ühe kinga all, siis see väga lihtne, ütleme kuskil reisi käigus midagi vahetada. Pigem mitte, sest et selliseid tange suuri ma tavaliselt kaasas ei kanna, et kui oleks need 6 või siis 10 kingad, siis need tangid on mul tavaliselt kaasas erinevate asjade pressimise jaoks, et aga mis seal ikka, ei hetkel nii, jääbki tuleviku poole jälle midagi, mida siis ringi teha või parandada nii-öelda, aga ma usun, et hetkel on ta hea küll, et proovin selle akusi ära sobitada, vaatan, kas juhtmed ilusti kõik ulatuvad, saan need juhtmed ära korrastada, aku kinni panna ja siis saab juba testida, kuidas uus aku toimetab, kas see laadija siin ilusti hakkab toimetama. Et vaatame, katsetame seda varianti. No nii, vahepeal siis nii palju progress, et laadija siin suhiseb ilusti, aku sain siia paika ja kui nüüd inverteril ka siit vajutada, siis inverteril on ka täitsa vool olemas ja kõik toimib. Aku sai siia ilusti kinni, juhtmed tõmbasin ka enam-vähem kokku, siit tõmbasin ka enam-vähem need juhtmed kokku, et nüüd peaks ära koristama kogu selle laga ja tahaks, enne kui siia istmed üldse asjad tagasi tulevad, et tahaks selle põranda veel teha ka nuistikuga puhtamaks, et see oleks ka viisakam. Aga vot nii on. Ühesõnaga see aku projekt ja inverteri projekt on nüüd õnneks lõpule saanud ja kõik toimib. Pole veel muidugi proovinud siia inverterile panna ühtegi koormust taha, aga küll ma sellega ära proovin. Vot, aga selge, ma hakkan siit nüüd koristama. No nii, selline me lõpptulemus siis välja jäi nägema, et sain siit enam-vähem puhtaks ja akumajandus on paigas. Aku on ka kohe täis. Ja inverter ilusti toimib. Vot nii. Aga selge, siit tõmbame selle video jälle kokku ja kui teile ikka meeldib, pange like ja subscribe'ige meie kanalit, et olla kursis juba järgmiste toimetustega. Et tegemisi veel on, nii et läheme juba järgmiste toimetustega. Tšau!